Ikirundi c'abarundi. Tuyagire sogoko. Patrice Ntafatiro. Jewe wumva mvuga nitwa Patrice Ntafatiro ntatakara bitarara mu nzira. Ngira nshime mawe yantumye ngo ndama mbwira abantu ivyo nzi ngo ntebe mbitara ridahomba ridomeka yandi. Nanje uno musi ndakudometse umuziro wo kutadomeka abandi kuko burya nta bwishaza bwirya burya isi n'umuyaga, nta nka yirya ibeshejweho n'ivyatsi amazi n'umuyaga, burya nta ntambwe yirya ihiga imbogo yahotoye naho nyene iramukiwe, burya turakeneraniye kuko nta matugu yitondera akatondera ku biti n'ibitoke. Nanje ivyo nzi ndabizi sinovyibwira noba ntanguye gusara kuko noba ndiko ndivugana, mbwiriza kubikubwira kanatsinda ntabigusabikanije vyoba impfagutsa sinoba nkibaye ryatara ridatuba kandi ridomeka yandi. Ino ndwi ni ikiganiro ca 42 c'amayagwa kikaba kibaye ikiganiro ca 5 c'ivyese. Ikiganiro gikurikiye icese nise mupfasoni w'indongozi co ku musi mpuzamakungu w'umukenyezi kuwa 8 ntwarante 2021. Nkundira ndaje ku Kirundi c'abarundi ari ingode inkingi murani zibanda ku kahise, ku mayagwa, ku migenzo, ku ndangantara, ku ndimburo, ku nyandiko, ku bumenyi bundi no gukundisha Uburundi. Ugusaba no gutera ikiganiro bicishwa bwitega arico kibambo ubusa rimwe amajana 613 amajana 981 2237 canke kwikete muravyo umuvugangoma akabehe yaho akaburungu fre. Itongo ry'ururimi rw'ikirundi ikivi c'amayagwa intambuko ya 3 ivyese isemo ya mbere imisi mikuru kibiriraho iburi rya kabiri umusi mukuru mpuzamakungu w'abanyina b'abana. Umusi mukuru mpuzamakungu wa nyina b'abana nukuvuga abakenyezi bavyaye bibarutse, nukuvuga banyina b'abana n'imiburiburi umukenyezi yavyaye akaba afise umwana. Nitwa Patrice Ntafatiro jewe tara ridatuba kandi rutambi rwaje rudasiba kudomeka yandi matara kavuze umukundi w'ikirundi c'abarundi. Itara ntirihomba ngurube yagwaye ruturi izindi ntambi z'amatara ahubwo iryo tara riba gahana kagahanambwa kuko ryagumye kwa kundi kandi ryaboneshereje umwijima ugaturuka hagataha umuco. Ni kubwuko kuba itara mvuye hasi ngo ndatubuhizi bw'abakenyezi bibarutse ariko kwitwa ubu kuvyara bagaheka bakaramurira Uburundi n'igihugu c'Imana na y'Uburundi hangamye mu Burundi buzima ntibagiye ku Mana canke mu mana za kirundwamwo abansi bibwira ko Burundi ari tongo rya base, ntibagiye mu mana za Murore ya Cankuzi cacanye cira umugano Burundi ku bwa mwene ntare rugamba rwasha yashegesha abango nabakiza umwama ari naco gituma dufise umuryango na ubwoko bw'abagina mu Burundi. Ntibagiye mu mana za Mugera igitega giteza amataba y'ubutore n'ubutwari kavuze Ntafatiro mu ruririmbo gihe turagaheta gahandi ku minwe. Ntibagiye ku gasumo ka Mwaro harara abavyeyi baza kwambaza Imana ngo ibamanire barabe giza basame basi n'uzopfuma fukama igihugu munda. Ntibagiye mu vyegwa vya Ngozi harangwa n'abadandaji badodagira baza kudodora ingozi ubuhitwa ingozi baje kurangura ingozi z'ibikoko kuko abarundi batagurisha umujumbu gusi Bujumbura baranagurisha inshato z'ibikoko bashwabura mu mashaba kubw'uruhigi. Ngira ndandire kandi nashaka ushime uku kuninahaza umukenyezi w'umurundi kazi yibarutse yamaze iminsi kugitse akahakugwa na rugira. Suwo gusa ndanavuga n'umurundi kazi yahasize ubuzima mugabo wo nta kinino muvuga katari kupfukama nkamusabira ku Mana yabasokuru ngo niyaba ikivyirengagiza ahubwo yihutire kumugira umwami kazi mu birimba bitagatifu yabanje kumuhanagura amarira yarengukanye wayo kuko asanda vyasize uruyo yakungoyi nagwo ihezi rurinda abansa ahubwo iruhenyi na wundi kuko yo nyene niyo yatubwiye ko umwana atari ugumwe. Abo bakenyezi bibarutse ryatse ku mutaga canke zatsi nzatsa bwifutse umunyike bari kune bari gutana umugabo no musi mvuga ubwa mbere umukobwa yafashe umugambi wo kwibaruka ntashaka umugabo kuko nabo nyene mbona babaye ndanse. Uwa kabiri mvuga n'umukobwa yatwaye inda y'indara akayibaruka umuhungu nawe akanyika amazima yongi wamubonye. Uwa gatatu mvuga n'umugore yarongowe mbera kanibaruka yamara urugo rukamugora kirukanwa akabiraba hasi hejuru bikamunanira gusiga umwana ku mugabo w'ikimwenyi kimeze gutyo.
uwa kane ndakuyagira n'umukenyezi yabiriwe akavyara kuhira, umunsi urizina umugabo akagenda amubona agaturugu, umugore agacaba umugore mugabo yihara akiyambara. Uwa gatanu ndakuyagira n'umugore yavyaye akuhira agakundana n'umugabo yamara kubera ubuzima kisanga ariko arirerana abana kuko umugabo ari guca ingeri manamba canke ahandi hasa naho. Uwa gatandatu ndakuyagira n'umugore yibarutse umwe canke benshi mugabo rugira agakenera cane umunega wiwe akamusigara umupfakazi n'abana biririmbira bibaza ngo se wabo naho akiri arateba arataha. Nsubiye kuri abo bakenyezi umwe kwiwe navuze ntubwa mbere ndakubwira umukobwa yikokora agafata umugambi wo kwibaruka ntashaka umugabo babana. Abo bakobwa babaye ndanse mu Burundi kandi jewe sinakuwe hasi no gutora amakosa n'amahinyu y'iyo nyifato. Jewe nakuye hasi n'ubwo rukundo rw'abana rutuma uwo mwigeme yibarusha ikibondo akakirera cirerana. Kuri uno munsi mpuzamakungu wa nyina w'umwana sinoreka kuja mu kibanza c'uwo mwana ngo nkenguruke uwo muvyeyi kumvo ntazi neza yafashe ico cemezo n'icitegerezo co gutwara inda akayibaruka atayikoroye umwana akamuha urukundo n'ico cese yibaza ko gikwiye ku mwana kuzaryo. Uwo muvyeyi arakaramba kuko arashaka kungura umuryango na cane cane kwanka kuranduka ahubwo agatanga ubuzima ngo ntatanwe ikara ngo gutyo azoba zimanganye. Umukobwa wa kabiri ni ikokora mvuga n'umukobwa kumvo n'imvano ntazi neza ingene yatwaye inda y'indaro atarayibaruka canke Imana yaracanya agashikana ikibondo buno nyene umuhungu canke umugabo ari wese w'umwana akanyika amazima yongeye wamubonye. Abavuga nabo nyene bari kubiri nk'inkombe z'uruzi ziguma zihanganye kandi bikazibera umugani kuguza canke ngo zihure ziyage. Uwa mbere n'umukobwa yavyariye imuhira umuhungu akamwihakana akabura imbwa n'imbwebwe akabweragura amaso amarira akisuka atagira n'uwa yaha kuko n'abavyeyi baca bamuta kandi kuvyara atari ikosa ari vyitangiye. Nibara kumutemere k'umusore uko ari kose yihakana amaraso yiwe kikaba n'iciza ntangere c'uwo mukobwa ry'umutima amenyo akarira uwo mwana uko ashoboye kose kandi ari ntaho nikora ata nico yirengereje arakaramba arakagwira uwo muvyeyi. Uwa kabiri n'umukobwa akunda vyiza vy'abantu umusore hanyuma bakaja kw'isoko bagahonja inzoga y'indimano umukobwa agahaga umuhungu nawe ko atawumenya umunsi n'isaha nguyo batarubaka Imana ikamukunda gusumba uwo mukobwa akaza kwibaruka umuhungu nimba yarahotse. Ubona ko abagabo b'abarundi bakunda abakobwa b'isugi nabo busugire babutakaje kuva kera narindi. Uwo mukobwa yavyariye iwabo akarabwa nk'igicibwa n'iciro ry'umugani akazorerana intimba uwo mwana ata n'umusore canke umupfara ari bumubaze ko bokubakana. Abo umukobwa yahebanywe indamunda canke umukobwa yapfaka yatarubaka abo bakobwa bakaba baribungenze bagashikana. Jewe tara ridatuba ridomeka yandi matara ndabateye intege kandi ndabashingiye intahe muri ico gishingo urwanko n'ibishika vyabashizemo ubutarariye. Umukenyezi wa gatatu nkenyeye ngo nkengurukire mvuga mu mvugo ya kino cese n'umugore yarongowe mbere akanibaruka yamara urugo rukamugora akirukanwa maze akabiraba hasi hejuru bikamunanira gusiga umwana ku mugabo no mu muryango w'ibimwenye nk'ivyo. Sogokuru yaseze yavuze ko abarundi ari babera hino no kuvuga ko ari bikonjo n'ibiganza. Ikiganza nico gutanga ubukuru indya n'urukundo harimo n'ukuriza uwo cakubisa amakofe, igikonjo naco kikaba ico kwihanagura umuseru n'umwosori. Uwo mugore yirukanwa akaba yari yarahamagawe n'ikiganza camuhaye urukundo kigahava kimukubita amakofe yamara kihanaguza hozwa n'igikonjo kuko yirukanwe bikamunanira ingene yosiga umwana w'ikitazi mu rwanko nk'ubwo. Abagore baragowe kandi kubagoragoza saha kuko umutima wabo warakomeretse amaraso awuvamwo akaba ari yajojotera mu kanwa k'umwana bagiye batwaye kuko kubw'atacepfo ca ruguru agira gacaza arasamira isazi ku menyo. Umuvyeyi wa kane ndakuvyuriye uno munsi we muvyeyi uvyibuhijwe n'amarira yo kutabona iyuva n'iyuja n'umukenyezi yabiriwe akavyara kuhira babiri batatu bane mbere umunsi urizina umugabo akagenda amubona agaturugo nawe ko atari butabana kandi umwana wese ari umwana wa nyina akicara akarira amosoza aheza agacika igiti n'ibuye gisare n'umutiririmbo utoshobora guturitsa agacaba umugore mugabo yihara akiyambara. Barayamaze bati hankana bakundanye mugabo sinzindutse mfata inzira yo kugaruka ku mabwa umuvyeyi nk'uwo abamwo
mfise akanyamuneza ko kuza kuganira ko nanka ubwo bushizi bw'isoni ubwishime n'ishishi ry'umugabo nk'uwo, nshima ahubwo ubwo bwenge n'ubwo bwiza n'ubwo rukundo bwo kwibwiriza akabanga ingata y'ibanga ry'abavyeyi akaba mu bukene atari ubukengereza, akabwipfuka bugateba bukaba ubutunzi, kuko umutunzi si ubutunzi ibihumbi bihinda n'ivyabagirana ku nama. Umutunzi nyamutunzi ni utunganirwa mu vyo yaturikiye amabavu bakwiranye, kuko ari vyo rugira yamuguraniye. Ndamukeje uwo mukenyezi, kuko abo bana wogira ngo arirerana bafise se, siwe abarera gusa, ari kumwe na Rurema ariyo rutungaboro n'impfuvyi, aho uwo mugabo azoteba asabe uwo yimye nako ashake gufashwa mu busaza, bereka imvi yaribagiye ko nawe yabariye imvanda. Hari n'uwavuze ko imbwa ari uwusaba uwo yimye yibaza ngo yaramuhaye. Umukenyezi azi gukenyera ntizikenyuruke n'uwa gatanu ndakuyagira, ni kandi umugore yavyaye akuhira agakundana n'umugabo yamara kubera ukuzirikana ubuzima akisanga ariko arirerana abana, kuko umugabo ari guca ingeri Manamba n'ahandi hasa naho. Aba bagore baragwiriye n'inkagwanje umwubahwa Bucumi Donavine yacumukuriye muri ico gishingo c'abanyina b'abana bavuna urugohe bagasanga abagabo bijuye bari guca ingero no mu kuraba icotunga umuryango. Kurugo nk'ugo rutabura ikintu na kimwe kiretse ikiyago n'ingoma y'ikigwa, nuko abo banyina b'abana nka Bucumi wanje bakwiye guhabwa amashi bakavugirizwa impundu n'ingoma, bakavugwa bakavugangwa nk'uko ndiko ndabigira ku mugore wanje yagowe atagowe, kuko naho imibiri yogize ngo yarishwi nishwi ibanga n'ibanga, siko ndabibona kuko imitima n'imifuko ntiyigeze ija kure na kure, kuko yahagarara mu gisagara ca Gitega giteze umutekano mu mataha no mu gitondo, akiha mu mufuko wanje muri Canada ico akeneye. Nawe nananzi ngurazi ibintu, nta musuma n'umunyonozi yo gukora mu mufuko mutari kumwe, mugabo wewe yariha mu mufuki wanje ivyo akeneye. Abo bakenyezi ndabateye intege guma kwibanga umunsi n'umunsi, imigozi mwabangishije ingata y'iryo banga izohinduka inkuru muyagira abagabo ntizihere, kuko iyo migozi yari y'urukundo no kwihangana. Umugore wa gatandatu ngira nigore ndakuyagire n'umugore yibarutse umwe babiri benshi mbere gushika no kuri ndabayobewe, mugabo ku nteguro ya Rugira, uwo Rugira agakenera n'ingoga umunega wiwe akamusiga ari umupfakazi n'impfuvyi z'abana biruka irya nino biririmbira bibaza ko se wabo aza gutaha atahanye impamba yabo yabugeye. Mu Burundi abarundikazi n'amamiliyoni biturutse ku rupfu rw'akarago ruzi aho rushakiye, nubwo urupfu ruza biturutse ku rupfu giturumbuka rusanga umugabo kugubaka akagwa bwarumye, iyo nzigasigara idasakaye canke ari ikigega kuko yakorotse ava ku kigwa. Ubwo rupfu nubwo rupfu ruza biturutse ku rupfu rw'intwari wogira ngo nubwo zihamiye, kuko zonyene ku bwazo zijanye mu nzego z'ukugarukana amahoro n'umutekano maze zigasiga agahanga ku rugamba. Ubwo rupfu n'urupfu ruza biturutse ku rupfu rw'abanzi b'abantu b'abicanyi biha ububasha bwo kugandagura base b'abana, impfuvyi zikaba umurengera, abapfakazi bakiyambagura bakabura ayo bakira n'ayo bamira, kandi ahanini abo bishwe aribo barurugi n'inkingi y'ubutunzi bw'umuryango. Abo bamawe ntibiborohera kuko ntibaba bavyiteguriye, naho Imana ivuga ngo murama mugavye yamara bakagumya ibanga bagakora ivyo bashoboye gushika bakaduha imico kama myiza y'u Burundi, none tuvuga abandi bakumviriza. Abo bamawe nibashemezwe kuri uno munsi wabo, kuko barakuye amaboko mu mpuzu baba bagabo babushitse, baradusomesha kandi batazi gusoma, baratwiza guharura kandi noti bayimenya kubera ibara n'ibishusho bishushwanijwe ko babwiwe na Barundi, baratujana iyo bonyene batazi, turateba turavamwo indongozi mbere na bakizigenza nk'umwubahwa Mpoze kandi mwese muzi kandi dusonera. Norara ndavuga ngomba kuvuga ibyiza, mawe yamvyaye akamvyara ari nkumi ashaka umwana jewe, mugabo ntiyereka umugabo. No kwirigwa ndavuga mvuga ivya mawe yantwaye inda y'igitwarire data gacanyika, batarubaka mbere akanamwihakana mawe gateterwa, mugabo kubera ibanga ry'ubuvyeyi akandera ngakura. Ubwogoroba nkivuga ivya mawe yantwaye inda, kuko bakundana na dawe, hanyuma dawe agacapfa batarubaka mawe agacata, wakuba n'ubu vyanse ko agira umugabo amushira mu nzu, ngwe mama ntibashaka bazana no bashaka amasugi gusa. Nozinduka nkivuga ivya mawe yantwaye inda akamvyara ariko umugabo ariwe dawe, mugabo akamwirukana, mugabo kubera urukundo mawe yankunda akanjanya kunyererana iyo agiye hakandekera mu rwanko ruraho.
novuga sinduha ibya mawe yantwaye inda akamvyara yarubatse kandi ari ku mugabo ari we dawe, none uwo dawe nyene yadutaye akagenda amazima yoga ntitumenye niyo yagiye. Novuga simpezi ibya mawe yantwaye inda akamvyara ari mu rugo bakundanye na dawe, mugabo ubu dawe yadutaye tukamubura kandi tumubona tugakena, hariho abandi bana bariko baradundadunda mwitunga twari dufise ku ruhara. Novuga simpezi ibya mawe yantwaye inda akamvyara hanyuma dawe agaca yitaba Imana, agaca yicwa n'abansi b'abantu imitima yaritswemwo n'urwanko rw'abanaka. Novuga ibya mawe kuri uno munsi mukuru w'abanyina b'abana ntavyo noheza. Nomara imyaka 54 maze mvuga kuko nka jewe Patrice Ntafatiro nama mvuga ko narezwe na mawe kukaba nkako, ivyo mvuga si ivy'umugabo ni ivy'umugore binyongori Godeliva ntazohengeshanya kuvuga neza kuko niwe yambwiye ingene bavuga amayagwa atize, niwe yambwiye ingene biga kandi atize ntanamenye iyo bita umutwe gusoma no kwandika, niwe yanyigishije gukunda umugore kandi gushika uno munsi mawe ni mawe si dawe. Noheza mvuga ntuwo mawe nyene niyo yagiye mwijuru, niwe yambwiye ati mwana wanje umuhererezi ukaba n'imfura, ico gituma witwa Ntafatiro, bwira abarundi ivyo mpejeje kukuyagira. Ibi mvuze n'ivyaba vyagufashije rero we muntu uri kuranyumviriza, rabaho nyoko wawe ari umubwire gusa uti ma ndashimye, amajambo abiri ma ndashimye gusa. Niyaba naho yaramaze gupfa nka mawe umwubahwa binyongori Godeliva, raba umugore wese yavyaye wubaha wifate nk'umwana wiwe, wubaho kumubwire gusa amajambo abiri uti ma ndashimye. Ndaciye ku mayange yari Patrice Ntafatiro ntatakara tabitara mu nzira, ni jewe nariko ndashima mawe yantumye ngo ndama mbwira abantu ivyo nzi ngo ntebe mbi terayidahomba ridomeka yandi. Nanje uno munsi ndakudometse umuziro wo kutadomeka abandi, kuko burya ntabwishaza bwirya burya isi n'umuyaga, nta nka yirya ibeshejweho n'ivyatsi amazi n'umuyaga, burya nta ntambwe yirya ihiga imbogo yahotoye naho nyene iramukiwe, burya turakeneraniye kuko nta matugu yitondera akatondera ku biti n'ibitoke. Nanje ivyo nzi ndabizi sinovyibwira, noba ntanguye gusara kuko noba ndiko ndivugana, mbwiriza kubikubwira kanatsinda ntabigusabikanije vyoba impfagutsa, sinoba nkibaye ryatara ridatuba kandi ridomeka yandi. Mu guheraheza nanje ngenda guhezagire nkuko mawe yampezagira, kuko niwo muhezagiro mfise, nico kintu gikuru mfise mu buzima. Mawe yambwira turakarenguka abansi barenganye, urengana abansi barengutse, bishitse mu karengukira icarimwe bobo barengukira ukurengwa. Cari ikiganiro Ikirundi c'abarundi mugitegurirwa na Patrice Ntafatiro.